Yeah.
عليه وسلم. يا ربي صل على محمد يا ربي وارضى عن المشايخ. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد I'm
Yeah.
لطالب حاجة الكون له المطالب. فلو رأيت الخدام قياما على الأقدام وقد جادوا بالدموع السواكب. واذكر ما بين نادم وتائب وخائف لنفسه يعاتب وابك من الذنوب إليه هارب. فلا يزالون في الاستغفار حتى يكف كف النهار ذيول الغياهب. فيعودون وقد فازوا بالمطلوب وأدركوا رضا المحبوب. ولم يعد أحد من القوم وهو خائب. لا إله إلا الله. فسبحانه وتعالى من ملك أوجد نور نبيه محمد صلى الله عليه وسلم من نوره قبل أن يخلق آدم من الطين اللازب. وعرض فخره على الأشياء وقال هذا سيد الأنبياء وأجل الأصفياء وأكرم الحبائب. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه دينه وآدم عليه السلام وآدم به ودينه أعلى المراتب كيله ونوح عليه السلام قال نوح به ينجو من الغرق ويهلك من خالفه من الأهل والأقارب كيله إله عيسى عليه السلام قال عيسى يبشر به وهو بين يدي نبوته كالحاجب. قيل فمن هذا الحاجب الغريب الذي ألبسته هلة الوقار وتوجته بالتيجان المهابة والافتخار. استغرته من لؤي بن غالب يموت أبوه وأمه ويغفله جده ثم أمه الشقيق أبو طالب. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آدم الصلاة على الحبيب محمد. فقبولها حتما بغير تردد.
على محمد. اللهم صل وسلم وبارك عليه يبعث من تهامه بين يديه القيامة في ظهره علامة تظله المرامة تطيعه السحائب فجر الجبين ليل الدوائب ألفي الألف بمي القبيل أوذي الحاجب سمعه يسمع صهير البلد بصره إلى السمع اتباع كتاكب قدمه قبله البعير فعزال ما اشتكاه من المحن والنوائب آمن به الرب وسلمت عليه الأشجار وخاطبته الأحجار وحن إليه المزع حنين حزين النار يداه تظهر بركتهما في المطاعم والمشارب قلبه لا يغفل ولا ينام ولكن بالخدمة على الدوام مراقب إن أوذي يعفو ولا يؤاخب وإن خوصم يصمت ولا يجاوب أرفعه إلى أشرف المراتب في رتبة لا تهبدي قبله ولا بعده لراكب في موكب من الملائكة يفوق على سائر المواكب فإذا ارتفع على الكونين وانفصل عن العالمين ووقف إلى قاب قوسين قلت له أنا النديم والمخاطب اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه ثم عرضته من العرش قبل أن يبرد القرش وقد بان جميع المعالي فإذا شربت ربت الطيبة منه بأشرف قالب سعت إليه الأرواح المحبين على الأقدام والنجائب وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله بسم الله الرحمن الرحيم أول ما نستفتح بإيراد حديثين وردا عن نبي كان قدره عظيما ونسبه كريما وسيرته مستقيما قال في حقه من لم يزل سميعا عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه راحت الأطيار تشدو في ليالي المولد وبريق النور يبدو من معاني أحمد وبريق النور يبدو من معاني أحمد
اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله قد نزل عرش طربان وسجارا وازداد الكرسي هيبة ووقارا وامتلأت السماوات أنوارا وضجت الملائكة تهليلا وتمجيدا واستغفارا إلى نهاية تمام حمله فلما اشتد بحق لك بإذن رب الخلق وضعت الحبيب صلى الله عليه وسلم ساجدا شاكرا حاملا كأنه البدر في تمامه صلى الله Yeah.
استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا يوفي نعمه ويكافئ مزيدا. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم ارزقنا ووالدينا ومعلمينا طول عمر في صحة وعافية آمين. اللهم ارزقنا ووالدينا ومعلمينا رزقا حلالا طيبا كثيرا مباركا واسعا من غير تعب ولا مشقة ولا ضير. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. جعلنا الله وإياكم ممن يستوجب شفاعته ويرجو رحمته ورافته. اللهم بحرمة هذا النبي الكريم وآله وأصحابه السالكين على منهجه القويم اجعلنا من خيار أمته واسترنا بذيل حرمته واشرنا غدا في زمرته واستعمل ألسنتنا في مدحه ونصرته وأحنا متمسكين بسنته وطاعته وأبتنا على حبه وجماعته. اللهم أدخلنا معه الجنة فإنه أول من يدخلها وأنزلنا معه في قصورها فإنه أول من ينزلها وارحمنا يوم يشفع للخلائق فترحمها. اللهم ارزقنا زيارته في كل سنة ولا تجعلنا من الغافلين عنك ولا عنه قد رسنا. اللهم لا تجعل في مجلسنا هذا أحدا إلا غسلت بماء التوبة ذنوبا وسترت برداء المغفرة عيوبا. اللهم إنه كان معنا في السنة الماضية إخوان منعهم القضاء عن الوصول إلى مثلها فلا تحرمهم من ثواب هذه الساعة وفضلها. اللهم ارحمنا إذا صرنا من أصحاب القبور ووفقنا لعمل صالح يبقى سناه على ممر الدهور. اللهم اجعلنا لآلائك ذاكرين ولنعمائك شاكرين وليوم لقائك من الذاكرين وأحينا بطاعتك مشكورين وإذا توفيتنا فتوفنا غير مفتونين ولا مخذولين واختم لنا منك بخير أجمعين. اللهم اكفنا شر الظالمين واجعلنا من فتنة هذه الدنيا سالمين. اللهم اجعل هذا الرسول الكريم لنا شفيعا وارزقنا به يوم القيامة مقاما رفيعا. اللهم اسقنا من حوض نبيك محمد صلى الله عليه وسلم شربة هنيئة لا نظمأ بعدها أبدا واشرنا تحت لوائه غدا. اللهم اغفر لنا به ولآبائنا ولأمهاتنا ولمشيخنا ولمعلمينا وذوي الحقوق علينا ولجميع المؤمنين والمسلمين الأحياء منهم والأموات إنك مجيب الدعوات وقاضي الحاجات وغافر الذنوب والخطيئات يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سر الفاتحة. Disampaikan terima kasih kepada tim Akhlak para santri santri bos sahabat pimpinan dan kita Kiai Haji Muhammad Fakhru Al-Bantani. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, sebelum acara kita lanjutkan, kami mohon kepada para bapak-bapak dan saudara sekalian
untuk merapatkan ya barisannya supaya karena banyak jamaah kita yang belum datang. Jadi mohon kepada bapak-bapak ya agak majuan sedikit ya, rapat-rapat nggak apa-apa. Di dalam juga masih agak kosong, silakan yang mau pindah ke dalam ya, supaya nanti yang baru datang bisa mendapatkan ya secara bersama dengan kita. Kemudian juga ini pasang panas ya, panas nggak apa-apa, panas sekali ya, takut panas ya. Di lapangan orang panas pada mau tuh ngapain di lapangan ya, pada mau. Ini maulid rahmat pada turun, jangan takut, insya Allah pada kuat ya, jangan takut panas, insya Allah tambah sehat. Karena kan dijaga ini, malaikat-malaikat pada turun di sini, rahmat-rahmat banyak pada kita, jangan takut ya. Oleh karena itu sekali lagi pada bapak-bapak dan saudara-saudara sekalian ya, bisa mengisi sop-sop yang masih kosong. Tadi sudah dibacakan pembacaan Yasin, tahlil, tahmid, zikir, kemudian diikuti dengan pembacaan risalah maulid. Maka untuk sesi kedua marilah kita buka dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq rahmatan lil alamin. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa syafi'ina wa qurrati ayunina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam allazi hamalana minaz zulumati ilan nur. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innama bu'istu liutammima makarimal akhlaq. Shadaqallahul azim wa shadaqa rasuluhun nabiyul habibul karim. Wa nahnu ala zalika minasy syahidin wasy syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amma ba'du. Masyaallah muslimin wal muslimat, jamaah maulid yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pertama-tama mari kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas segala rahmat taufik hidayahnya, nikmatnya yang dituangkan kepada kita. Mudah-mudahan dengan kehadiran kita mengikuti acara Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah senantiasa limpahkan keberkahan kepada kita semuanya. Panjang umur kita, sehat badan kita, kuat iman kita dalam menjalankan syariat-syariat Islam, selamat dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Selawat teriring salam sama-sama kita sanjungkan kepada junjungan kita baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yang sama-sama kita hormati dan kita muliakan. Keluarga besar sahibul masjid almarhum Bapak Haji Madaroh berserta para anak-anaknya, mantu-mantunya, cucu-cucunya ya, hadir bersama kita juga ya, anaknya yaitu Bapak Ketua DKM Masjid Bapak Yahya Ubay, Bapak Warul Razi, Bapak Diding atau Bapak Jamaluddin, para mantunya para Bapak Ustaz Abdul Haris, akhirnya bila Bapak Ustaz Amiruddin dan lain-lainnya, para mantu Bapak Azgar dan juga saudara kami Bapak Haji Abdul Haris yang dari Bablus, alhamdulillah dari keluarga tinggal satu dapat hadir sini. Kemudian yang sama-sama kita hormati para alim ulama, para asatidz. Ya di sini alhamdulillah hadir bersama kita al-mukarram Bapak Ustaz Syafi'i. Kemudian pengurus
lingkungan atau para pejabat dari tingkat RW, RW, lurah, alhamdulillah RW kita hadir bersama kita, itu Mukalom Bapak Muhammad Rashid, Bapak lurah kita Pondok Pinang, Bapak Haji Zaini SP, dan para pejabat yang lainnya yang mohon maaf tidak kami sebutkan satu-satu namanya, para panitia khususnya ketua kita yaitu peringatan maulid sekarang ini yaitu Bapak Al-Mukarram Bapak Ustaz Haji Hendi Asikin beserta para panitia yang lainnya serta para ibu sekalian, para asatidzah, yang mohon maaf semuanya tidak kami sebutkan satu persatu namanya, namun mudah-mudahan tidak mengurangi rasa hormat dan ta'zim kami semuanya. Mudah-mudahan semuanya para alim ulama, para guru-guru kita yang saya ini tersebut namanya semuanya saja, mudah-mudahan Allah panjangkan umurnya, Allah sehatkan badannya, Allah mudahkan segala urusannya. Amin, amin ya rabbal alamin. Untuk pertemuan kali ini marilah kita buka dengan membacakan surat Al-Fatihah. Kita mohon kepada Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan acara peringatan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam berjalan dengan lancar dan membawa hikmah yang besar bagi kita. Alhadzihi niyyah wa ala kunyatin salihah wa ila hadratin Nabi Muhammadin Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wa sallam bikramil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, selanjutnya marilah kita dengarkan pembacaan kalam ilahi yang akan dibacakan oleh Al-Mukarram Al-Ustaz Farham Muhammadi. Kepada beliau waktu dan tempat kami persilakan. Sallu ala Nabi Muhammad. Oh,
kami ucapkan alon salam selamat datang kepada para pengurus Masjid Jami Al-Ittihad, Ketua Yayasan Bapak Ustaz Haji Hanafi Makmun, Wakil Ketua Masjid Bapak Ustaz Bihaki, para pengurus Bapak Ustaz Haji Romli Amin, dan seluruh bapak-bapak ibu semuanya. Marilah kita ikuti sambutan-sambutan. Sambutan yang pertama yang akan disampaikan oleh Ketua Panitia peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, dalam hal ini yang akan disampaikan oleh Al-Mukarram Bapak Ustaz Haji Hendi Asiki SQ. Kepada beliau kami persilakan. Sallu ala Nabi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq. Lizhrahu 'ala dini kullihi wa kafar billahi shahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa zuhrina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Qala Allah ta'ala fi kitabihi al-karim wa huwa asdaqul qa'ilin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala aidan wa badhi fi ma ataqa Allahu daral akhirah wa la tansa nasibaka min ad-dunya ila akhirah. Shadaqa Allahul Azim wa shadaqa rasuluhu an-nabiyul habibul karim wa nahnu 'ala dhalika min syahidin wa syakirin wa alhamdulillahi rabbil alamin. Hadratil mukarram, para alim ulama, asatidz wal hujjaj, wabil khusus yang sangat kami cintai, keluarga besar almarhum Bapak Haji Madarah dengan jajaran anak cucu cicit dan cocoknya. Ada cocok ya? Cicit di bawah cicit apa? Cocok apa kumpi gitu. Seluruhnya alhamdulillah Allah berikan karunia sehat walafiat. Keluarga besar Ustaz Haji Abdul Haris bisa tahu saja elak. Ustaz Amiruddin, kemudian Ketua Masjid Al-Istiqomah Ustaz Yahya Ubay sekaligus Ketua RT 003 RT 01 Kelurahan Pondok Pinang. Yang kami hormati dan kami cintai, keluarga besar almarhum Ayahanda Ki Haji Bahruddin Muslim beserta keluarga besarnya. Yang kami hormati lurah kita yang kita banggakan, Bapak Lurah Haji Saidi SP, orang tua kami Al-Ustaz Taufik, kemudian Bapak Haji Ervin, Ketua Yayasan Masjid Nikmatul Ittihad, alhamdulillah juga hadir dengan jajarannya Al-Ustaz Haji Hanafi, Al-Ustaz Haji Bihaki MPD, dan seluruh jajaran Yayasan Masjid Nikmatul Ittihad. Kemudian Ketua RW kita alhamdulillah mudah-mudahan Allah sehatkan, Allah pendekkan, jangan jauh-jauh, jangan lama-lama, biar pendek masa jomblo penyakit maksudnya. Insyaallah Allah sehatkan dan berkahi hidupnya, amin. Dari Yayasan Syarif Hidayatullah, abang saya Ustaz Syarifuddin Zuhri juga hadir, yang mewakili pengajian dari Kiai Haji Lutfi Zawawi yang sudah hadir di tengah-tengah kita, dengan seluruh jajaran Yayasan Syahid, seluruh orang tua kami yang mohon maaf tidak kami sebutkan satu persatu, dari DMI Kelurahan Pondok Pinang hadir juga,
Ustaz Haji Hasanuddin MM beserta seluruh jajarannya. Kalau disebutin banyak, alhamdulillah tokoh dan para alim ulama banyak yang hadir di tempat ini pada hari ini. Insyaallah seluruhnya akan diberikan keberkahan oleh Allah, sehat walafiat. Amin ya rabbal. Ibu-ibu yang alhamdulillah juga sudah hadir walaupun sambil kipas-kipas karena AC-nya tadi dipesan enggak sampai-sampai. Katanya kalau enggak ada dindingnya pembatas yang panjang enggak bisa dia katanya. Jadi udah biar apa adanya insyaallah menambah kehusuan walaupun agak keringat, dan itulah yang akan menjadi saksi kita nanti di jauh kiamat. Ibu sadar hari ini hari apa Bu? Iya, selamat hari Ibu. Saya dilahirkan dari Ibu dan kita semua dilahirkan dari Ibu. Bapak Ibu hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Salman Al-Farisi itu pernah berbincang dengan Rasulullah. Rasulullah meminta pendapat kepada Salman Al-Farisi. Pada waktu itu hendak adanya perang Khandaq. Maka Salman berpesan atau berusul kepada Rasulullah bahwa dibuatkan parit agar musuh-musuh Islam tidak dapat masuk ke dalam. Apa yang menjadi tindakan Rasul? Rasul seorang yang sangat demokrasi. Usulan sahabat Salman Al-Farisi diterima oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini adalah salah satu akhlak daripada Rasulullah, seorang yang sangat demokrasi walaupun sahabatnya, walaupun semua orang yang memang di bawah beliau, beliau sangat menghormati dan ta'zim. Dengan usulan itulah maka terjadi perang Khandaq dan dibuatlah parit usulan dari Salman Al-Farisi disetujui oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Banyak lagi tausiah yang nanti akan kita dengarkan sama-sama, yang insyaallah akan disampaikan oleh guru-guru kita Al-Habib Ghais, kemudian Kiai Haji Haris Hakam, Kiai Haji Fahruddin Al-Battani, kemudian Kiai Haji Lutfi Zawawi, dan juga Al-Habib Nabil, yang insyaallah akan hadir karena kita akan membawa keberkahan untuk kita semua. Dan kami sebagai panitia mengucapkan banyak terima kasih atas kehadiran Bapak dan Ibu sekalian yang sudah bisa hadir menyempatkan waktunya sehingga acara ini bisa berjalan baik dan lancar. Dan mohon doa dari Bapak-Bapak sekalian, insya Allah keberadaan Masjid Al-Istiqomah bertambah istiqomah. Kita tidak akan bisa mengetahui ilmu dunia dan ilmu akhirat tanpa ada guru-guru kita. Maka tema yang kami ambil di sini adalah perbaikilah duniamu karena itu tempat kehidupanmu, dan perbaiki pula akhiratmu karena akhirat itu tempat kembali kita semua. Tidak akan bisa kita mengetahui ilmu dunia dan akhirat tanpa ada guru-guru dan para ulama kita. Alhamdulillah di Masjid Al-Istiqomah kita ada pengajian taklim malam Selasa, malam Jumat yang insya Allah akan diisi oleh guru-guru kita dari orang-orang yang memang menjadi ahlus sunnah wal jamaah, tidak melenceng kemana-mana. Kami atas nama panitia mengundang, memang pada hari ini kita maulid, namun itu yang kita dapatkan nanti ketika kita taklim Pak. Kalau ini siraman yang sifatnya tidak terlalu banyak ilmu mungkin akan kita peroleh, tapi dengan taklim itu insya Allah kita akan memperoleh ilmu-ilmu dari guru-guru kita. Dan insya Allah kita doakan guru-guru kita akan diberikan sehat walafiat, Allah berikan keluarganya sakinah, mawaddah, warahmah. Demikian, terima kasih atas nama panitia dan seluruh jajaran keluarga besar Haji Madaroh atas kehadiran, dan bapak-bapak mudah-mudahan bisa berkenan, dan mohon maaf yang sebesar-besarnya apabila tegur dan sapa kami hidangan yang kami sajikan kurang berkenan. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih disampaikan kepada ketua panitia Bapak Ustaz Haji Asikin. Kita doakan semoga para panitia Allah mudahkan keberkahan panjang umurnya, mudah
kita segala urusannya. Amin ya rabbal alamin. Selanjutnya sambutan yang akan disampaikan oleh pengurus Masjid Jami'ah Istiqomah, yaitu kepada almarhum Bapak Yahya Ubay. Waktu dan tempat kami persilakan. Sallu ala Nabi Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Pertama yang kami hormati keluarga besar Alhamdulillah Haji Madara, dari kakak, adik, mantu, dan cucu, dan cicit. Yang kami hormati Bapak Lurah Pondok Pinang, Bapak Soedi SPD. Yang kami hormati Ketua Panitia Alusai Hendi Asikin SQ, Bapak Haji Jaminto, Bapak Sofal Jamil, Bapak RW 01 Pondok Pinang, Bapak M. Rasid, beserta jajarannya, serta RT 01 sampai RT 011, perwakilan dari Yayasan Syarif Hidayatullah, alhamdulillah telah hadir, perwakilan dari Yayasan Nikmatul Iman, Bapak-bapak sekalian, Bapak Dewan Masjid Indonesia Pondok Pinang serta jajarannya, dan para tasik, para hujan, para guru, para kiai yang kami tidak sebutkan satu persatu, namun tidak memberi rasa hormat dan takzim kami. Mudah-mudahan kita semua dalam keberkahan Allah Subhanahu wa taala. Pertama-tama marilah kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala telah memberikan kita nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sehat wal afiat, sehingga kita bisa berkunjung menghadiri acara yang kita cintai, yaitu Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan nanti di akhir akhir kita semua mendapat syafaatnya dari Nabi kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak-bapak, ibu-ibu yang kami hormati, kami dari DKM mengucapkan ribuan terima kasih yang tak terhingga atas kehadiran bapak-bapak, ibu-ibu sekalian untuk menghadiri acara maulid ini. Wabil khusus kepada seluruh panitia yang telah berjibaku dari 2 bulan sebelumnya hingga hari hanya ini. Kalau tidak ada panitia yang begitu rogoh dan kompak, mungkin acara ini tidak akan terus dihasilkan. Sekali lagi kepada seluruh panitia, Bapak Khusus Ketua Panitia Ustaz Yahya Sikrin, Haji Sokol Jamil, Bapak Rusli Elmin, Bapak Rusli Hamzah, Bapak Haji Danuminto, Ustaz Amiruddin, dan lain-lainnya, dan Ustaz Ahmad Syafi'i atau Ahmad Syafi'i Haji Muhammad Almarhum. Mudah-mudahan orang-orang tua kita mendapat tempat yang terbaik di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kami dari DKM Masjid Al-Istiqomah mengucapkan ribuan terima kasih kepada seluruh donatur dari RT
1 sampai RT 05 dan seterusnya, RW 02 dan donatur-donatur yang lainnya yang telah membantu pelaksananya acara maulid ini. Kami ucapkan ribuan terima kasih, dan juga kepada pemeran kami Saudara Jul Fakon dan Bapak Azhar Mukri yang telah membantu acara ini. Kami ucapkan terima kasih sekali lagi. Dari DKI kami mohon maaf kepada jemaah yang telah hadir kalau dalam penyambutan dan nanti yang akan dibawa pulang kurang berkenan, kami mohon dibukakan pintu maaf yang sebesar-besarnya. Insya Allah yang dibawa pulang cukup. Kepada panitia mohon dicek apakah bingkisan yang tersedia sesuai dengan tamu yang datang. Kami mohon jangan sampai mengecewakan tamu-tamu Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi kami cuma itu yang kami hormat, kami hantarkan. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ucapkan terima kasih kepada Ketua Masjid Jami Kristomah Bapak Yahya Ubay. Hadirin yang dirahmati Allah SWT, marilah kita dengarkan selanjutnya sambutan berikutnya, yaitu yang akan disampaikan oleh Bapak RW kita kepada almarhum Bapak Muhammad Rasid. Kami bersama. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah la hawla wa la quwwata illa billah. Amma ba'du. Yang saya hormati Bapak Lurah kita Bapak Haji Saidi, yang saya hormati Ketua DPI Bapak Hasanuddin, yang saya hormati Bapak Ketua Panitia Bapak Hendi Asikin, keluarga besar Bapak Haji Muhammad Daroh, bapak-bapak semua yang saya tidak sebutkan satu persatu namanya, tapi tidak menghilangkan hormat saya. Puji syukur hadirat Allah SWT, pada pagi hari ini kita dapat hadir maulid Nabi besar Muhammad SAW di Masjid Al-Istiqomah. Sebetulnya saya tidak perlu menyampaikan karena di belakang saya juga sudah ada Pak Lurah yang perlu menyampaikan nanti kegiatan-kegiatan di lingkungan Kelurahan Pondok Pinang. Jadi saya sebagai tuan rumah sekali lagi mengucapkan terima kasih kepada panitia memberikan saya kesempatan, tapi saya tidak lama-lama menyampaikannya, cuma mengucapkan terima kasih banyak sebesar-besarnya kepada warga RW 01 terus RT 5 sampai RT 1 sampai RT 5 yang banyak membantu kegiatan ini hingga terselenggara maulid Nabi besar Muhammad SAW di Masjid Al-Istiqomah ini. Sekali lagi saya mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada panitia. Itu saja yang saya sampaikan. Izin Pak Lurah, semuanya saya serahkan kepada Lurah untuk menyampaikan kegiatan di lingkungan RW 01 dan di Kelurahan Pondok Pinang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih disampaikan kepada Bapak RW kita Bapak Muhammad Rasid. Hadirin yang dirahmati Allah SWT, selanjutnya mari kita dengarkan sambutan dari Bapak Lurah kita Pondok Pinang kepada Al-Mukarram Bapak Haji Saidi SP. Waktu dan tempat kami persilakan. Sallu ala Muhammad. Terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah sadri wa yassir amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Yang saya hormati para penceramah dan guru kita yang akan hadir pada kesempatan pagi hari ini, yang pertama Bapak Habib Qais bin Abdurrahman Asyaf, kemudian Bapak Haji Haris Akam, kemudian Bapak Kyai Haji Dr. Andes Lutfi Jawawi, kemudian Bapak Kyai Haji Pak Rudin Al-Badlani, kemudian Habib Nabil. Yang saya hormati keluarga besar Bapak Haji Mudah Madaloh, mohon maaf kalau salah menyebut, dan keluarga besarnya. Kemudian Ketua DKM Masjid Al-Istiqomah. Yang saya hormati Ketua Panitia Peringatan Maulid Nabi Muhammad SAW Masjid Al-Istiqomah. Kemudian Ketua Dewan Masjid Sekelurahan Pondok Pinang. Jadi saya pikir memang hadir semua ini pada tokoh masyarakat yang ada di Kelurahan Pondok Pinang. Ketua DMI Bapak Jajah Sanudin, para Ketua RT, Ketua RW dan LMK yang saya tidak sebut satu persatu. Kemudian ada juga Ketua PKDM, Bapak Ibu yang saya tidak sebut satu persatu, tapi tidak mengurangi rasa hormat saya pada Bapak Ibu sekalian. Yang pertama wajib hukumnya kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala bahwa pada pagi hari ini kita bisa hadir menghadiri undangan dari panitia peringatan Maulid Nabi Muhammad SAW Masjid Al-Istiqomah, yang alhamdulillah saya melihat jamaahnya cukup banyak sekali. Jadi untuk kali ini kita memberikan apresiasi yang setinggi-tingginya dan menghargai tertinggi pada panitia yang bisa menghadirkan kami di masjid yang mulia ini. Selawat serta salam semoga tercurah kepada junjungan kita Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam, kepada keluarga, sahabat dan pengikutnya. Hadirin yang berbahagia, ada beberapa hal yang ingin saya sampaikan dan saya ingin refresh saja bahwa Pondok Pinang seiring berjalannya waktu memang dengan luas wilayah kurang lebih sekitar 684 hektar. Dengan jumlah RW kurang lebih sekitar 17 RW, dengan jumlah RT 185, dan jumlah penduduk kurang lebih sekarang sekitar 64.000. Jadi cukup lumayan besar memang wilayah kita, dan mudah-mudahan dari potensi yang ada di wilayah ini, saya berharap kita coba mempersatukan. Dengan kegiatan-kegiatan seperti inilah kita akan dapat bersilaturahmi untuk mengetahui bahwa keberagaman dan keberadaan di wilayah kita masing-masing. Yang pertama atas nama kelurahan juga mengucapkan banyak terima kasih khususnya kepada para Ketua RT, Ketua RW dan lebih khusus lagi kepada panitia yang sudah menyelenggarakan kegiatan ini. Artinya pada saat hari ini kita datang bahwa kita sudah bisa bersilaturahmi. Inilah pesan-pesan dari Pak Wali Kota bahwa kegiatan-kegiatan di sini seperti ini memang perlu digalakkan dan lain sebagainya. Kemudian ada kegiatan yang dilakukan di Kelurahan Pondok Pinang yang paling booming adalah sekarang ini pembuatan sertifikat. Pembuatan sertifikat dengan melalui PTSL yang alhamdulillah sudah sebagian besar sudah dilaksanakan oleh beberapa masyarakat. Kemudian silakan nanti para warga untuk berkoordinasi dengan Pak RT, Pak RW dan ada tim yang akan menyelesaikan masalah sertifikat. Kemudian saya menghimbau tahun ini adalah untuk pajak bumi dan bangunan. Sekarang ada pengurangan. Jadi ketika kita memang ada tertunggak dan lain sebagainya, itu ada pengurangan untuk pembayaran PBB. Tapi untuk di 2020 itu akan kembali normal lagi. Jadi kalau sekarang ini
kita kena katakanlah misalnya 10.000 itu ada pengurangan, tapi untuk berikutnya nanti kita di tahun 2020 akan kembali normal, jadi tidak ada pengurangan lagi. Kemudian di bulan Januari nanti kita akan mengadakan kegiatan Rembuk RW. Jadi kegiatan Rembuk RW ini akan kita lakukan yang ketika nanti Bapak Ibu untuk mengusulkan kegiatan-kegiatan yang ada di lingkungan, silakan nanti aspirasinya disampaikan melalui RT dan RW. Selamat datang Bapak Ustaz Wehaki, sebagai Ketua MUI EDI Kecamatan Goyang Lama. Siap Bapak Wane apa? Yayasan dari Kemajuan Itihad, selamat datang. Ya, sedikit saya tambahkan, jadi sekarang ini mungkin yang menjadi pertanyaan Bapak Ibu sekalian bahwa belangko EKTP itu memang sekarang sedang agak krisis. Ya, kita berharap apabila ada Bapak Ibu yang memang tidak menerima langsung EKTP, jadi sekarang masih menggunakan suket ya. Kemudian ada perbaikan yang namanya kartu keluarga, itu silakan saja diperbaiki, tetapi memang harus antri. Tadi di awal saya sudah sebutkan bahwa jumlah penduduk, kemudian jumlah RT RW, ketika kita suruh sama-sama ke kelurahan, sebenarnya kelurahan tidak akan menampung. Nah untuk itu, KTP dan kartu keluarga yang sudah ada tetap bisa difungsikan, kecuali ada perubahan-perubahan yang identitas. Misalnya dia hilang, atau memang mengganti dari menambah atau mengurangi dari anggota keluarga yang ada di kita. Sekali lagi itu yang dapat saya sampaikan, sekali lagi terima kasih kepada panitia yang sudah melaksanakan kegiatan ini, dan saya menyatakan bahwa kegiatan ini alhamdulillah bisa menambah silaturahmi untuk kita semua. Mohon maaf, billahi taufiq wal hidayah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih disampaikan kepada Bapak Lurah Pondok Pinang, Bapak Said SP. Mudah-mudahan apa yang beliau sampaikan bisa kita menerapkan di rumah kita. Hadirin yang dirahmati Allah SWT, selanjutnya masih sambutan. Kita mohon kepada Ketua PMI Pondok Pinang itu untuk menyampaikan sambutannya kepada Al-Qarom Bapak Haji Al-Ustadz Haji Hasanuddin MMM, kami persilakan. Sallu ala Nabi Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Alhamdulillah wa syukurillah dan bidillah wa hawla wa la quwwata illa billah. Hadirin wa hadirat rahimahullah, wabil khusus yang sama-sama kita hormati muliakan keluarga besar almarhum Bapak Haji Madar, keluarga besar Bapak Yaya Ubay selaku Ketua Masjid Al-Istiqomah serta jajaran kepengurusannya. Pada seluruh bapak-bapak
Ketua RW dan RT yang hadir pada hari ini, yang sama-sama kita hormat muliakan, pengurus dari Yayasan Al-Ittihad yang hadir, alhamdulillah Bapak Ustaz Haji Hanafi Ma'mun, lalu Ustaz Bapak Haji Ma'ruf Amin, dan juga sama-sama kita hormatin muliakan Ketua DMI Cabang Kebayoran Lama Alhamdulillah Ustaz Haji Kalihaki Madani serta jajaran kepengurusannya. Seluruh Bapak Ibu seluruh kalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, hadirin wal hadirat yang hadir pada acara peringatan Maulid diselenggarakan oleh pengurus Masjid Al-Istiqomah yang tidak saya sebutkan satu persatu, mudah-mudahan tidak mengurangi rasa hormat dan takzim kami pada Bapak Ibu sekalian yang berbahagia. Hadirin Bapak-Ibu sekalian, Allah Subhanahu wa taala, kegiatan-kegiatan yang dilaksanakan oleh masjid-masjid yang ada di Kelurahan Pondok Pinang, alhamdulillah semuanya sudah bersinergi dengan kegiatan-kegiatan yang ada di Kelurahan Pondok Pinang. Antara lain kegiatan-kegiatan yang sudah dan akan terus dilaksanakan adalah kegiatan-kegiatan maghrib mengaji, kemudian kegiatan-kegiatan subuh keliling, dan kemudian kegiatan-kegiatan pengajian-pengajian yang diadakan oleh masjid-masjid dan musola yang ada di Kelurahan Pondok Pinang. Oleh karena itu, kami dari Dewan Masjid Indonesia selalu mendukung dan mensupport kegiatan-kegiatan yang akan meningkatkan kualitas daripada jamaah, meningkatkan kualitas daripada sumber daya manusia, pengurus-pengurus masjid dan musholanya, yang kesemuanya itu kita gerakan, kita laksanakan untuk sekali lagi meningkatkan kualitas pengurus dan jamaah sehingga akan menghasilkan jamaah atau umat-umat yang terbaik yang bisa tampil ke depan dalam rangka menghadapi berbagai macam globalisasi yang terjadi, yang kalau kita tidak mempersiapkan diri akan menggilas dalam kehidupan kita beragama. Hadirin jamaah sekalian yang Allah Subhanahu wa taala, oleh karenanya sekali lagi semua kegiatan-kegiatan yang sudah dan akan terus kita laksanakan, ya, kita sinergikan dengan kegiatan-kegiatan yang ada di kelurahan, yang ada di kecamatan, terus sehingga kita bisa sama-sama maju secara bareng-bareng bersama-sama. Seperti kegiatan-kegiatan maulid yang terus dilaksanakan di musala-musala dan kelurahan sekelurahan Pondok Pinang ini, mudah-mudahan semuanya akan membuahkan hasil yang positif, yang baik, yang terbaik, ya, dalam rangka kita membina umat dan jamaah, dan sekaligus juga dalam rangka kita membina masjid-masjid yang ada di Kelurahan Pondok Pinang. Oleh itu sekali lagi kepada seluruh pengurus dan panitia peringatan Maulid Nabi kita Muhammad SAW Masjid Al-Istiqomah, kami ucapkan terima kasih atas terselenggaranya acara ini, dan ini merupakan satu semangat dan gairah untuk jamaah, untuk umat, untuk sama-sama mencintai Rasulullah SAW yang sebagaimana memang masjid sebagai wadah pilihan alternatif untuk sama-sama kita maju bersama dalam rangka kegiatan-kegiatan kemasjidan, kegiatan-kegiatan membina umat. Barangkali itu sampaikan, mudah-mudahan ya, melalui momentum kegiatan-kegiatan keagamaan, antara lain kegiatan peringatan maulid yang kita laksanakan ini, mudah-mudahan akan mendorong kita sekalian sama-sama terus, kita sama-sama untuk meningkatkan belajar tentang agama kita,
belajar tentang lingkungan kita, sehingga masjid-masjid yang ada ini akan semakin sinergi dengan lingkungan, dengan pemerintah, dengan seluruh jamaahnya. Hadirin dan Allah SWT, itulah yang saya sampaikan. Mudah-mudahan sekali lagi pertemuan kita, silaturahmi kita pada hari ini akan membuahkan hasil yang positif, yang baik di antara kita secara sinergi, sehingga kegiatan-kegiatan kita di masyarakat, di masjid semuanya akan mendapatkan berkah dari Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Demikian, lebih kurangnya mohon maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih disampaikan kepada Bapak Ustaz Ridha Salamin. Hadirin yang dirahmati Allah SWT, para penceramah kita belum hadir, ya diharap untuk menunggu sebentar, ya. Bapak-bapak, ibu-ibu sekalian, insya Allah menunggu kurang lebih 5 menit lagi para penceramah kita akan tiba. Nah, oleh karena itu untuk kita baca selawat atau timhadroh, ya kita isi dengan timhadroh. Namun sebelumnya kami mohon kepada bapak-bapak ibu-ibu semuanya agar tenang, ya. Insya Allah ada orang bilang kalau ke pasar pulang bawa belanjaan, ya. Ada yang pedagang pulang bawa duit. Lalu kita ini ngadain maulid, kita pulang bawa apa? Ya, banyak yang kita bawa nanti, ya. Bahwa tambah iman kita yang kuat, ya, tambah iman kita tambah kuat, mudah-mudahan, amin. Kemudian bawa pahala, ya, banyak yang kita bawa. Yang terakhir kita bawa apa? Berkat, berkat sama bonus, bonus, ya. Jadi insya Allah nanti ada dari banyaknya, ya. Terima kasih. Selanjutnya bila kita ikuti membaca selawat dari tim hadroh santri Al-Bes, padanya kami silakan. Ya Rabbi qad ghafilna wa kulluna dhamarun. Allah fi 'afwin wa fi karamin wa fi udah langsung naik dah. Langsung aja. Langsung naik. Sudah enggak ada.
bin Abdurrahman Assegaf, Kyai Haji Dr. Haris Akam, Kyai Haji Lutfi Zawawi, hadir banyak para guru-guru kita di hadapan kita semua ini. Ustaz Haji Hanafi Makmun, Ustaz Romli Amin, ini banyak sekali semuanya. Pengurus Istiqomah, sesepuh di Pondok Pinang, semuanya kita berdoa bersama, mudah-mudahan beliau-beliau semuanya sehat walafiat.
dimudahkan urusan-urusannya sehingga terus mengayomi, menuntun dan membimbing kita bersama. Amin ya Rabbal Alamin. Saudara-saudara sekalian, saya pikir saya ini paling telat, saya paling dulu saya ngebut-ngebut jalan. Saudara, berbicara Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam yang maulidnya diperingati di Al-Istiqomah pada pagi hari ini adalah berbicara tentang sosok manusia yang lahir memanusiakan manusia biar duduk benar-benar utuh sebagai manusia. Inilah Nabi. Sebablah kita lahir ke dunia ini, saudara, bukan mau kita. Tidak ada bapak, ibu, saudara sekalian, kita lahir di dunia ini yang kita pengen. Tidak ada cita-cita kita bahwa kita bakal lahir di dunia. Tidak ada. Buktinya berapa banyak orang menikah 10 tahun, 20 tahun sampai meninggal, ada yang tidak punya anak. Ada juga orang menikah pengen punya anak laki-laki, berojol lagi perempuan. Betul gak? Ada juga yang pengen perempuan lahir lagi laki-laki, pengen perempuan laki-laki. Begitulah kita. Kita ada di jagat raya ini bukan mau kita, tapi ada kekuatan besar yang maha besar yang memiliki kudrat irodat mewujudkan kita dari tidak ada menuju kepada ada. Dialah Allah subhanahu wa ta'ala. Namanya kita dikasih nikmatul ijad. Kalau bahasa Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari di dalam hikamnya, ni'matani ma kharaja mawjudun minhuma wala budda likulli mukawwanin anhuma, ni'matul ijad wa ni'matul imkan. Ada dua nikmat yang tidak lepas setiap makhluk dari dua ini. Pertama namanya ni'matul ijad, dicipta dari tidak ada menuju kepada ada. Ternyata bukan sekedar ada kita. Kasih makan, kasih minum, kasih hidup oleh Allah subhanahu wa ta'ala, kasih sehat. Ini nikmat. Lalu muncul di hati kita, untuk apa Tuhan hadirkan di jagat raya ini? Bagaimana cara kita berterima kasih kepada-Nya? Bagaimana cara kita menyembahnya? Bagaimana cara kita beribadahnya? Maka Allah utus satu makhluk mulia, lebih mulia dari segalanya, yang oleh Al-Imam Ibrahim Al-Laqani di dalam Jawharut Tauhid dinyatakan wa afdalul khalqi 'alal itlaqi nabiyuna famil anisyiqati. Makhluk yang termulia, lebih mulia dari arasy, lebih mulia dari langit, lebih mulia dari bumi, lebih mulia dari surga, lebih mulia dari segalanya, lebih mulia dari manusia, lebih mulia dari manusia yang jadi nabi, lebih mulia dari manusia yang menjadi rasul. Semuanya, dia adalah aslun nur, dia adalah ainin nur, dia adalah al-mumitu minhu kullun nur, dia adalah nurun faqakullan nur. Dialah Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Untuk apa Nabi ini lahir? Sampel kepatuhan manusia kepada Allah. Sampel terima kasih kita kepada Allah. Saudara, anjing binatang najis. Najis, najisnya mughallazah. Itu anjing. Dikasih makan oleh kita pagi, siang, malam. Pagi, siang, malam. Pagi, siang, malam. 3 bulan kita kasih makan. Sama yang punya tuh kasih makan tuh anjing. 3 bulan aja. Kira-kira nurut gak sama yang kasih makan? Nurut gak? Kenapa nurut?
Kenapa nurut? Mengerti, terima kasih. Lalu Allah ngasih makan kita sampai nyari udah berapa bulan. Marhaba. Jangan salaman dulu, neng. Guru kita, guys. Dalam doain, mudah-mudahan sehat walafiat. Dimudahkan segala urusan-urusannya. Air udah datang, udah kubakar. Guru kita lama di Malaysia mengajar, masyayikh Malaysia mengajar sama beliau. Maka kita ini kudu ngajar sama beliau. Saya mau tutup. Di Mesir lama beliau, di Mesir. Anjing dikasih makan 3 bulan. Nurut sama yang ngasih makan. Allah ngasih makan kita udah berapa bulan? Halo? Udah berapa bulan? Kalau sampai kita enggak nurut sama Allah yang ngasih makan kita berbulan-bulan, salah kita, derajat manusia kita. Maka diutus ini hamba yang di dalam kitab Al-Hujjah Al-Imam Al-Maqdisi riwayatkan dengan sangat yang sahih, la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima jitubin. Imam Muslim dalam Sahih Muslim, Imam Bukhari dalam Sahihul Bukhari, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahaba ilaihi min walidih wa waladih wa nasi ajma'in. Mau tidak mau, ini manusia sempel, tingkat kepatuhannya amat luar biasa. Dialah Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Maka kemudian Imam Ibnu Athaillah Sakandari dalam nikamnya menyatakan, subhanaman satar sirral khususiyah biduhuri wasfin basyariyah. Maha suci Allah yang mentabiri rahasia keistimewaan daripada hamba-hamba pilihannya dengan dinampakkan wasful basyariyah, sifat-sifat manusia biasa. Ini Nabi. Kita ini dididik oleh Nabi bukan jadi insan. Manusia itu bahasa Arabnya dua, ada insan, ada bashar. Nas isim jamak, insan, bashar. Kalau sampai kita tidak ngerti terima kasih sama Allah, derajat kita namanya darajatul insan. Mal farqu bainal insan wal bashar? Di mana letak perbedaan antara insan dan bashar? Sebab Nabi di ujung surat Kahfi, Allah suruh bilang sama kita, "Qul innama ana bashar la yaqulu rabbuna qul innama ana insan innama ana insan la bal huwa subhanahu wa ta'ala yaqul mukhbiran bi azamati sayyidil wujud qul innama ana bashar yuha ilaihi." Ada insan, ada bashar. Apa ini insan? Insan ini mau dekat sama Allah kalau dagangnya lagi rugi, usahanya lagi menurun, baru nyari Allah. Tasbih mana? Buku sholat duha itu mana? Ada yang model kayak begini?
banyak dah. Yang mana orangnya? Ini insan. Quran sampaikan bagian ini. Fa idza an'amna 'alal insan, insan la 'alal bashar. Fa idza an'amna 'alal insan aqrada wa na'a bi janibi. Wa idza masahu syarru fa tu'a'in 'alaihi. Dasar kelas insan. Kalau dikasih nikmat, bisnisnya maju, duitnya banyak, kontrakannya bagus, mobilnya bagus, keluarganya rukun, anaknya baik, dia malamnya ngorok terus tidak mau doa kepadaku. Tapi wa idza masahu syarru, bila dia mendapatkan musibah, usahanya menurun, bisnisnya merugi, ribut sama keluarga, anaknya sulit diatur, fadu du'ain arir, dia baru doa panjang lebar. Insan. Dalam surat Al-Fajr Allah katakan fa'amal insan, insan lagi. Idza mabtalahu rabbu fa'akrama wa na'ama fayaqulu rabbi akraman. Wa amma idza mabtalahu faqadara 'alaihi rizqahu fayaqulu rabbi ahana. Kalau dagangnya bagus, Allah is the best. Kalau dagangnya menurun, Allah enggak dengerin. Padahal gue udah baca ratib, udah baca yasin, salawat nariyah 4444, Allah sadar. Ini insan. Dan Nabi lahir ke tengah-tengah kita, mengangkat derajat kita, jangan berada pada tataran derajat insan. Maka beliau bilang, kul innama ana basar. Basar yang bagaimana? Ini Nabi Imamul Busiri, pembangun Toreka Syadiliyah ketiga. Sesudahan Imam Abul Hasan Asyadili meninggal dunia di Khumaisaro, Mesir dekat Sudan. Diteruskan oleh Imam Abul Abbas Al-Mursi yang makamnya di Alexandria. Diteruskan oleh muridnya, satu Imam Ibnu Athaillah Sakandari dengan hikamnya, satu ahli nagon Imam Al-Busiri. Beliau bilang fahuwalladhi tamma ma'nahu wa suratuhu thumma stofahu habiban bari'un asami munazzahun an syarikin fi mahasinihi fajawharul husni minhu ghairu munqasimi fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddun fa yu'ribu anhu natiqun bifadli fa mablaghul ilmi annahu basharun wa annahu khairu khalqillahi kullihim. Bila Imam Ibnu Athaillah mengatakan dalam hikamnya subhana man satara sirral khususiyah biduhuri wasfil basyariyah, bahwa Nabi ini ada dua unsur yang harus dibedah. Pertama adalah sirrul khususiyah, yang kedua adalah wasful basyariyah. Yang oleh temannya dikata fawalladhi tamma ma'nahu wa suratu, maka dia al-Mustafa sallu alaih, maka dia Nabi Muhammad SAW, manusia hamba yang sempurna. Ma'nahu, bahasa hikam sirrul khususiyah. Wasuratuhu, bahasa hikam wasful basyari. Ini Nabi. Mau wasful basyariahnya mulia, mau sirrul khususiyahnya jangan ditanya. Inilah Nabi yang kita peringati maulidnya pada pagi hari. Manusia yang luar biasa. Faqon nabiyina fi khalqin wa fi khuluqin wa lam yudanuhu fi ilmin wala karmin. Dia mengungguli seluruh nabi-nabi yang lebih dulu dari dia. Baik itu Adam, baik itu Nabi Ibrahim, sampai Nabi Isa. Bahkan seluruh nabi disuruh beriman dan membela ini Nabi. Al-Quran
tulis tentang ini pada surat Ali Imran yang tafsir Ibnu Katsir tidak khatam keburu khatam umurnya Qadir Tusem Malik Sabiadami ini matul itihad. Allah kata wa id akhadallahu mitsaqan nabiyyin lama ataitukum min kitabi wa hikmah thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum la tu'minunna bihi wa la tansurunna qala aqrartum wa akhadtum ala dhalikum isri qalu aqrarna qala fashhadu wa ana ma'akum minasyahidin. Ibnu Katsir bilang ini ayat tentang betapa keluhuran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Murid Syekh Yasin Padang yang baru meninggal paling 2 bulan yang lalu, Syekh Muhammad Amin Al-Harari dalam tafsir besar Hadaiqur Raihi wa Raihan menyatakan pada bagian ini berbicara pujian-pujian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ingatlah seketika Allah mengambil janji kepada para nabi-nabi dari Adam sampai Nabi Isa, semuanya diambil janji lama ataitukum min kitabi wa hikmah, sungguh aku beri kepadamu kitab dan hukum-hukum yang terkandung dalam kitab itu. Tsumma ja'akum rasulun, kemudian datang kepadamu seorang rasul. Mayoritas mufasir mengatakan rasulun walaupun munakar, walaupun nakirah, tapi maksudnya adalah nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Marhaba guru kita Kiai Lutfi Zawawi telah hadir. Saudara-saudara sekalian, Kiai Lutfi di Masjid Istiqomah ngajar kita Bapak. Di Istiqomah ngajar kita Bapak. Riyadhus Shalihin. Enggak ngajar Riyadhul Badi'ah. Oh, Riyadhul Badi'ah. Beliau ngajar Riyadhul Badi'ah di kita di Masjid Istiqomah. Malam apa? Malam Selasa. Setiap malam Selasa ngajar kita Riyadhul Badi'ah. Riyadhul Badi'ah itu kitab karya gurunya Syekh Nawawi Al-Bantini. Namanya Syekh Muhammad Hasanullah bin Sulaiman. Guru besar Masjidnya. Di kitab Riyadhul Badi'ah itu ada tulisan begini. Idza wujidal ma'u fatalat. Jadi kita orang kalau nggak ada air, kampung kita di Arab itu nggak ada air, maka kalau mau sholat wudhu pakai tayam, caranya dengan debu. Kita udah tayamum pakai debu, air datang, batal nggak tayamumnya? Batal nggak? Batal. Jadi air udah pada datang tuh. Ya Lutfi Habib guys, maka ceramah saya batal. Assalamualaikum warahmatullahi ucapkan terima kasih yang sekuasa-kuasa kepada guru kita Al-Mukarram Kiai Haji Muhammad Fakhruddin Al-Bantani yang telah menyampaikan ceramahnya. Mudah-mudahan banyak yang kita dapatkan ilmu-ilmu, semoga semuanya bermanfaat bagi kita semuanya dan dapat kita amalkan. Hadirin yang dirahmati Allah SWT, kami ucapkan ahlan wa sahlan Habib Bes bin Abdurrahman As-Sagab dan Kiai Haji Lutfi Zawawi. Mata'an Allah bituli hayati wa nafa'an abihi bi'ulumihima. Amin amin ya rabbal alamin. Hadirin yang dirahmati Allah SWT, marilah kita ikuti ceramah selanjutnya yang akan disampaikan oleh guru kita Al-Mukarram Al-Muhtaron Habib Ghais bin Abdurrahman As-Sagab. Kepada beliau kami persilakan dengan segala hormat. Sallu ala Nabi Muhammad.
Islam. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da amma ba'd. Yang saya muliakan dan hormati segenap alim ulama, tokoh masyarakat, wabil khusus Kyai Haji Lutfi Zawawi, Kyai Haji Fakhruddin Al-Bantani, Al-Habib Syauqi, Al-Habib Nabil bin Syauqi Al-Qadri, para alim ulama, para tokoh masyarakat, ada Pak Lurah, ada Pak RW, Bapak Ketua DKM, Pak Haji Sofal yang dimuliakan oleh Allah. Semoga kita semua yang hadir di sini dikumpulkan bersama baginda Nabi besar Muhammad. Mungkin di luar sana ada yang nanya, ngapain orang-orang setiap bulan maulid rame-rame duduk berkumpul? Siapa yang suruh? Emangnya maulid Nabi ada dalilnya? Kalau ada orang tanya begitu, jawab, yang nyuruh adalah Allah subhanahu wa ta'ala. Di dalam surat Yunus ayat 58 tegas Allah bilang, Qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidzalika falyafrahu huwa khairu mimma yajma'un. Katakan Muhammad, karena kamu sudah diberikan dua hal, umatmu sudah diberikan dua hal, hendaknya mereka bersuka cita. Jadi kita boleh kumpul-kumpul, kita boleh bersuka cita, kita boleh berbahagia kalau kita diberi dua hal. Yang pertama, fadl atau anugerah. Anugerah yang terbesar, iman dan Islam. Apabila ada orang baru masuk Islam, terus dia bilang, saya ingin undang satu kampung untuk makan di rumah saya sebagai bentuk syukur kepada Allah, itu kira-kira boleh apa kagak? Dalilnya surat Yunus ayat 58. Kemudian yang kedua, sebab kita boleh duduk bersama-sama dan berbahagia karena mendapatkan rahmat. Rahmat itu bisa istri yang cantik, rahmat itu bisa suami yang tampan. Tapi ar-rahmatul kubra wa ni'matul usma Sayyiduna Muhammad. Tapi beb, kan katanya kagak boleh ngucapin selamat ulang tahun. Ini bohong saudara. Yang pertama kali ucapkan selamat ulang tahun, yang pertama kali ucapkan selamat hari lahir, yang pertama kali ucapkan selamat maulid, bukan manusia, bukan jin, bukan malaikat, akan tetapi Allah. Loh, kok bisa deh? Dalilnya mana? Buka surat Maryam ayat 15 dan 33. Di dalam surat Maryam ayat 15 dan 33, Allah subhanahu wa ta'ala dengan tegas mengatakan, wassalamun alaihi yawma wulida, dan selamat sejahtera bagi Yahya hari di mana dia dilahirkan. Saya mau tanya, selamat hari lahir bahasa Inggrisnya apa? Happy. Allah bilang happy birthday Yahya. Pada ayat 33 Allah bilang apa? Happy birthday Isa. Jadi boleh ngomong selamat ulang tahun sama anya, sama encing, sama babe, sama tetangga, asal jangan sama bini tetangga. Itu mah kudu izin dulu, ya. Biar kata udah dicerai juga ada masa idahnya. Sabar, tahan, jangan buru-buru, betul? Kita kadang kasihan sama orang di luar sana. Gampang banget nuduh maulid Nabi bid'ah. Punten, kalau kita nuduh orang maling sendal, sementara ternyata dia bukan maling sendal, nanti di akhirat pahala sholat kita, puasa kita, zakat kita, sedekah kita ditimpahin buat orang yang gak maling sendal, dan dosa-dosanya akan ditimpahkan kepada kita. Nah bayangin aja, di satu RW ini ratusan orang, minimal 500 orang ngerayain maulid Nabi, saudara. Emang sanggup satu orang ngadahin dosa 500 orang? Sanggup tidak? Kesian. Maka daripada itulah kita harus menjelaskan kepada mereka. Bahkan merayakan maulid Nabi di zaman ini, kata para ulama, kada ayakuna wajiban, hukumnya hampir wajib. Artinya hampir-hampir orang yang tidak merayakan maulid Nabi, sementara dia bisa merayakan maulid Nabi,
Muslim, mana lagi dalilnya? Coba perhatikan, ada hal yang agak aneh di sini. Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam Sayyidul Anbiya wal Mursalin, betul. Yang paling istimewa dari para nabi dan rasul, betul. Sayyidul Ayyam, tuannya para hari, hari Jumat, betul. Tapi kenapa Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam lahirnya hari Senin? Harusnya Sayyidul Anbiya ya lahirnya di Sayyidul Ayyam, tuannya para nabi, harusnya lahirnya di tuannya para hari. Tapi kenapa kok Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam lahirnya hari Senin? Yuk lihat angka satu yang tidak ada permulaannya di dalam Al-Quran disebut Ahad. Qul huwallahu. Buntan ibu, Ahad itu hari apa? Bu jangan bilang Senin kalau mau sambit ya. Ahad itu hari Minggu. Yang pertama kali Allah ciptakan bukan alas, saudara. Yang pertama kali Allah bikin berwujud bukan kursi, bukan alam semesta. Yang pertama kali Allah ciptakan Buan Nur dan Muhammadin, cahayanya baginda Nabi besar Muhammad. Secara urutan eksistensi, yang pertama eksis dan ada Allah. Yang kedua Nabi Muhammad. Dua bahasa Arabnya apa? Isnin itu hari apa? Famulina yawman isnin ba'dal ahad. Makanya Nabi dilahirkan di hari Isnin sebagai penegasan tiada yang diciptakan sebelum Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. La ilaha illallah Muhammadur. Kadang-kadang kita suka heran liatin anak zaman sekarang pada stres, betul. Gak punya kerjaan, marahin emak bapaknya, betul. Orang seperti itu mohon maaf, mungkin dia tidak mentadaburi kisah kehidupan baginda Nabi besar Muhammad. Wallahi, demi Allah, tidak ada orang yang hidupnya lebih sengsara dari Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Akan tetapi, tidak ada orang yang lebih positif dan berbaik sangka kepada Allah dari beliau. Buktinya mana, Nabi? Yuk lihat. Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam umur 2 bulan di kandungan umminya, abahnya meninggal. Kita umur 2 bulan di dalam rahim ummi kita, abah kita masih ada. Nabi ketika lahir tidak jatuh ke tangan keluarganya, tapi jatuh ke tangan Syifa Ummu Abdurrahman bin Auf, orang lain. Nabi dari awal lahir sampai umur 4 tahunan Nabi diasuh oleh Halimah Tsaniyah. Gak pernah ngerasain ditimang-timang emak, gak pernah ngerasain disusuin sama emak sampai kenyang. Itu Nabi, padahal emaknya masih ada. Umur 5 sampai 6 tahun Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam harus menyaksikan umminya wafat di depan mata kepalanya sendiri di tengah gurun tanpa ada yang bantu kecuali Ummu Aiman barokah membawa Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam sampai pulang. Coba kita pikir, lahir nggak punya abah, umur 6 tahun melihat umminya meninggal, apakah Nabi jadi anak yang suka nyambitin kaca masjid? Apakah Nabi jadi anak yang suka protes di status WhatsApp? Kagak. Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam umur 8 tahun enjitnya meninggal, wafat. Apakah Nabi stres? Enggak. Apakah Nabi jadi bandung? Enggak. Umur 8 sampai 12 saudara, Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam ngangon kambing. Di sini anak-anak ada yang ngangon kambing. Bayangin Nabi ngangon kambing, mending itu kambing beliau, itu kambing orang lain. Ini kuntulah al-ghanaman di qarawin ahli Makkah. Dulu saya itu kerjanya ngangon kambing. Nabi itu orang paling ganteng. Kulitnya putih bersih, keringatnya wangi, luar biasa sampai dibotolin sama Ummu Sulaim. Bu, bu ya lu, cinta enggak sama suaminya? Pernah ngebotolin keringat suami? Itu Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam umur 12 tahun Nabi dagang. Bayangin anak umur 12 tahun habis ngangon kambing harus naik-naikin barang ke atas kontak, pergi ribuan kilometer, bisa dipatuk ular, bisa disengat kalajengking, bisa diburu perampok. Apakah Nabi dulu? Tidak. Waktu itu Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam duduk
bersandar kepada sebuah pohon dan akhirnya ada pendeta lihat ini anak cakepnya kagak wajar, berdiri aja lah lebih sih. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Nah, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad. Ya, ya Pak. Kayaknya emang disuruh duduk buat. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dilihat sama tuh pendeta, ini kayaknya cakepnya enggak wajar. Karena Nabi itu wajahnya terlalu simetris. Kalau alis sebelah kanan 5 cm, sebelah kiri pasti 5 cm. Lubang hidung sebelah kanan 1 cm, lubang hidung kirinya 1 cm. Kalau kita kan lain, Pak. Coba ngaca, secakep-cakepnya orang, seganteng-gantengnya orang, pasti ada yang miring sebelah. Alisnya kadang tebal sebelah, hidungnya lubangnya besar sebelah, bagian kaki panjang sebelah. Ada, tapi Nabi, he was too perfect. Apa tuh, gue juga gak paham. Nabi itu terlalu sempurna. Sampai dulu orang kami Quraisy nyewa orang untuk ngejek Nabi. Tapi ngejeknya di tempat, saudara. Misal, ada orang kulitnya hitam lewat. Terus, itu penyair ngomong, aku kira malam begitu gelap, ternyata kegelapan baru lewat di hadapan. Nah, kira-kira begitu. Disuruh ngejek, mana Muhammad? Ini, bukan. Mana yang mana? Tiba-tiba Nabi Muhammad datang sallallahu alaihi wasallam, itu penyair melototi Nabi dari kepala sampai kaki, kaki sampai kepala, kepala sampai kaki. Itu teman di sampingnya berorong-orong, cepetan, buruan ejek Muhammad, buruan ejek Muhammad. Sampai Nabi ngilang, ngangak mulutnya. Kata temannya, lu gimana udah dibayar mahal-mahal, ente stres ya, itu yang tadi lewat anak orangnya. Terus yang kedua yang lebih aneh, Nabi itu diciptakan tanpa bayangan. Seganteng-gantengnya orang, setinggi-tingginya jabatan, punya bayangan gak? Ente mungkin gak bisa nginjak orang yang jabatannya di atas ente, bos misalkan. Tapi bisa gak ente injek bayangannya? Ibu kesal sama suami, jangan injek suaminya, injek aja bayangannya. Tapi Nabi diciptakan tanpa bayangan. Supaya apa? Gak ada orang yang bisa menghinakan beliau sallallahu alaihi wasallam. Itu Nabi yang lebih uniknya. Ini kan panas. Kalau Nabi ke sono, awan ikut ke sono. Kalau Nabi ke sini, awan ikut kemari. Kalau kita kan lain. Yang ikuti bukan awan. Kalau kita yang ikuti dua. Yang pertama gledek, yang kedua debt collector. Itu bedanya kita sama Nabi. Itu Nabi umur 25 nikah sama janda, janda dua kali, anaknya tiga, dalam riwayat dikatakan empat, maharnya 100 ekor unta. Kalau satu ekor unta 40 juta, mahar Nabi umur 25 tahun berapa? 4 miliar. Lihat, gak punya bapak, gak punya ibu, gak punya kakek, kerjaannya ngangon kambing, habis itu dagangan orang, umur 25 bisa kasih 4 miliar. Anak zaman sekarang umur 25 tahun masih bingung jadi zombie. Apaan zombie? Zombro bingung. Begitu. Terus apa yang hilang? Mana kehidupan kita ini? Karena Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak pernah menyia-nyiakan waktunya. Nabi itu orangnya ganteng luar biasa. Dari perut sama dada rata. Enggak ada buncitnya walau setengah senti. Dari pusar naik ke atas ada bulu-bulu halus. Dadanya juga berbulu. Ibu-ibu masa bayangin dosa. Yang laki-laki enggak usah punya motivasi. Gua mau kayak Nabi. Akhirnya dia beli wak goyok. Dia taruh di dadanya. Entar yang tumbuh, mama, bukan rambut, kecambah nanti yang tumbuh. Nabi itu luar biasa, kulitnya ka'annama siramin fiddah, seolah-olah kulit Nabi sallallahu alaihi wasallam ditempa pakai perak. Coba lihat perak kalau ditempa ada lubangnya enggak? Enggak ada. Saya pribadi punya kecurigaan, jangan-jangan kulit Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kagak ada pori-porinya. Kalau kita kan cakepnya di handphone doang. Begitu aslinya kan bolongnya banyak. Itu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi sama bini lembut. Bu ya bu. Bu, Nabi itu baik banget sama istrinya. Saking baiknya Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi bersabda,
wala tadribil wajha, jangan kamu pukul wajah. Waktu saya di Australia ngajar di sana di Islamic Center of Newcastle, itu ada perempuan waktu saya ngkhotib Jumat, dia ngadu orang muslim. Dia bilang, saya ini ditabokin, cakep tapi banget mukanya. Ditabokin sama siapa? Sama suami saya. Suami kamu agamanya apa? Islam. Orang mana? Orang sono, katanya gitu. Kenapa kamu sampai ditabokin? Sebab katanya ada surat An-Nisa ayat 34. Fa in khiftum nusyuzahunna, kalau kamu itu takut istri kamu menyeleweng, fa'iduhunna, nasihati mereka. Kalau enggak mempan dinasihati, wahjuruhunna fil madaji, boikot di atas ranjang. Kalau enggak mempan, buat ribuhunna pukul. Ini dia makanya haram hukumnya menafsirkan ayat Al-Qur'an dengan pikiran semata. Gara-gara Al-Qur'an bilang buat ribuhunna, terus kita pukul istri saya, enggak bisa. Kata Nabi, boleh fatribuhunna warman khairam mubarih, silahkan kamu pukul istri kamu tapi tidak melukai. Ini juga masih umum. Yang betul memukul istri kata Abdullah bin Abbas pakai siwak, bukan yang panjang. Yang panjang itu rotan. Cara memukul istri, ya lu bandel anak sih lo, bangun apa? Bangun apa? Kagak boleh memukul wajah. Tahu noyon, nih begini, ini haram, tidak diajarkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi kata Imam Ibnu Hajar punya kekuatan setara 4000 orang. Wajar kalau poligami. Kekuatan 4000. Istri 11. 4000 kurang 11 3989. Jatahnya masih banyak. Tapi Nabi kagak mau poligami-poligami acan itu Nabi. Enggak mau Nabi sallallahu alaihi wasallam baik sama bini-bininya, jujur. Kagak pakai ngumpet-ngumpet di belakang. Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan wala tuqbih, jangan kamu hina. Ini pesan penting, Bu. Kalau misalkan suami ibu ngasih duitnya ngadat, bangun subuhnya telat, jangan dibilang, "Oh, dasar angin neraka, misal gua kawin sama lu." Jangan. Perempuan paling gampang itu hidup jadi perempuan. Ibu kalau melakukan dua hal ini, insyaallah diajak jalan-jalan terus sama suami. Yang pertama apa, Amir? Yang pertama kalau ngomong, tolong jangan lebih tinggi dari suami. Misalkan suami bilang, mana lu kuat? Jangan disautin, bentar apa? Jangan. Jangan disautin begitu. Ambil anduknya, deket pintu suami, bilang, ini abang. Mati suaminya. Langsung begini. Itu yang pertama, jangan angkat suara. Yang kedua, Bu, namanya istri itu harus bangun setengah jam sebelum suami, betul nggak Pak? Kalau misalkan istri saya, Beb, bangunnya itu satu jam setelah saya, itu bukan istri Pak, mohon maaf. Itu apa, Beb? Itu kambing bandot. Bandot itu mah, kalau dua jam itu kebo namanya. Ibu bangun setengah jam sebelum suami, tumbuk jahe. Jangan lu taruh di matanya, dicerai besoknya. Bikin air dadakan, taruh itu jahe, kasih kopi kapulaga, kasih susu kental manis, kasih susu full cream, di dalam gelas yang ada tulisannya you are my everything. Lu pergi ke rawa belong, Pak? Ya, pergi lu ke rawa belong, ngapain, Beb? Beli bunga mawar satu tangkai, taruh itu bunga mawar, taruh kopinya di gelas yang itu tadi, deketin ke suami, jangan disiram. Bisiki di telinganya, assalamualaikum pangeranku pahlawanku. Lalu nggak lihat aki-aki di sini hidungnya kembang kempis. Lah gua kagak pernah digituin, Beb, sama bini gua. Beneran, ibu kalau bikin begitu terus, Bu, ya, asal ibu tahu, itu nanti suami bilang sama ibu, yang, ayo kita jalan-jalan kemana beli gorengan. Belum kelar. Oh ya, kita beli gorengan, tapi beli gorengannya di Madinah sambil umroh. Nah, Pak, kita juga kadang harus maklum. Kenapa kok kita sering berantem sama bini? Perhatikan, laki-laki satu hari penuh bisa ngomong cuma 7000 kata. Habis di kerjaan sama di jalan maki-maki orang macet. Bini kita kali 3, 21000. Di rumah kagak ada kawan, habisnya cuma 1000. 300 sama tukang sayur, 700 telenovela.
sisa 20.000. Bayangin, sok bayangin. Suami pulang udah gak bisa ngomong. Benar kan, Bu? Mama masih 20.000. Apa yang terjadi? Nah, itu yang terjadi. Kalau kita menghadapi situasi seperti itu, rumusnya cuma satu, ya. Rumusnya satu aja, Pak. Bilang gini, Pak. Iya, kamu benar. Kamu tidak pernah salah. Bikin saja apa yang kamu mau. Benar. Itu kalau kita pulang jam 6, jam 9 bisa tidur. Tapi jangan sekali-kali jawab begini. Oh, gak bisa. Wah, itu jam 1 tidurnya, Pak. Saya mau tanya sekarang. Bu, jawab yang kecil, Bu. Oke? Jawab ya. Siapa yang tukang bohong, laki-laki atau perempuan? Siapa yang suka ngibu, laki-laki atau perempuan? Perempuan pasti ba, laki-laki selalu sar. Benar kan? Lu mau kawin 100 kali, sama aja intinya. Lah begitu juga. Lah, saya punya handi lebih mantap lagi. 3 bulan sebelum maulid, dia bilang, Abi, jangan coba-coba ya. Jangankan di dunia, nanti di akhirat, semua bidadarinya Umi usir keluar. Waduh. Gila, gua gimana ngarepnya pijitin ya kan? Daripada gua mati, emang di kamar sarita begitu. Terus, awal bulan maulid dia bilang begini, mohon maaf Abi, bukan Umi usir keluar, Umi bakarin satu-satu. Wah, tambah serem lagi, kemarin lain lagi ngomongnya. Bukan bidadarinya yang Umi bakar, Abi yang Umi bakar. Tapi gak apa-apa, karena para ulama ketika mendefinisikan surga, mereka gak bilang, Kutufu hadania, rumahnya dekat, buahnya dekat, taji min tahtihal anhar, banyak sungainya, min asali musafah syaribin, minumannya manis, kagak. Tapi ngomong-ngomong soal minuman, ini air putih bukan? Kalau lihat air putih gue suka kasihan, biasanya buat wudhu. Kalau air minum tuh ada warnanya, panitia. Karena perhatian Ahmad, buset ah. Jauh-jauh gue di kebun jeruk kemarin. Air putih. Tapi kagak apa-apa, terserah. Yuk kita berdoa sama-sama. Allahumma barik fima razaq wa qina adzaban. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Tanah gua langsung lupa. Alhamdulillah. Lihatin pemandangan ahli surga semuanya. Semuanya masuk surga sama Nabi. Semuanya cinta sama Nabi. Lah Abu Lahab, orang kafir, hidup kafir, gara-gara sama Nabi lahir, dikasih air. Lah masa orang kampung kayak begini, hidup beriman, lahir beriman, mati beriman, ngerayain maulid, yakin cuma dikasih air. Gak bakal cuma dikasih air sama Nabi. Gak bakal, wallahi. Lah, kok tahu Bib? Emang lu kata maulid duitnya ngambil dari pohon sengon? Maulid itu orang patungan. Ada yang seceng, ada yang oceng, ada yang upan, ada yang cepat, ada yang sejuta. Benar apa benar? Lah, ngapain dia patungan? Karena gak mau kalah sama Abu Lahab. Terus Nabi itu gimana, Bib? Nabi itu suka pakai pakaian yang putih, tapi kadang pakai warna merah. Kalau emak-emak nggak usah sering-sering pakai warna merah, soalnya warna kulitnya kurang cocok. Nanti disangka dodol jalan bu. Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam itu kalau ngomong lembut luar biasa, mukul aja kagak pernah. Nih Nabi begini nggak pernah. Mukul barang kagak pernah. Ma'adharabah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam syai'an qatu wala khadiman qatu wala mu'atan qatu. Perempuan kagak pernah ditabok, barang kagak pernah ditabok, istri kagak pernah ditabok. Coba bayangin, Nabi kekuatannya 4.000 orang. Sebenarnya kan secara logika Nabi bisa bunuh satu Makkah. Misalkan Abu Jahal lagi pengen nyambitin Nabi, dibilang sama Nabi, kalau Nabi orang emosian kayak orang kebun jeruk kan lain. Lu mau nipu gua, Abu Lahab, Abu Jahal. Iya, lu masuk Islam enggak? Kagak ditabok. Pak. Kalau ditabokin 4.000 orang, selamat enggak? Nabi bisa bunuh semuanya. Tapi Nabi enggak bunuh. Nabi bisa sakitin semua orang, tapi Nabi enggak menyakitin. Fakana fi muntaha rahmati. Nabi itu orang yang paling rahim, orang yang paling lembut. Sayang banget sama antum. Nabi sallallahu alaihi wasallam.
Sungguh rugi orang yang selama hidupnya tidak pernah punya himmah dan keinginan melihat wajah indahnya baginda Nabi besar Muhammad. Kalau kita nggak punya keinginan lihat Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam di dunia, bagaimana mungkin kita punya kesempatan melihat Nabi di akhirat? Harusnya nggak ada keinginan. Makanya kalau mau tidur niat, ya Rasulullah, saya niat banget nih tidur supaya bisa mimpi ketemu engkau. Ini sekarang kalau tidur niatnya apa? Kalau nggak lari dari masalah ketemu mantan, ya. Innalillahi wa inna ilaihi. Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam umur 35 tahun itu sudah membuat prestasi. Apa prestasinya Nabi? Membangun Ka'bah ulang dan juga mendamaikan antara orang kafir Quraisy yang hampir bunuh-bunuhan. Umur Nabi 40 tahun sudah selesai dengan urusan dirinya. Kita lihat di gedung-gedung tinggi banyak orang cari kerja, banting tulang peras keringat, kalau bisa dia jilat keringat bosnya, tapi lupa sama sholawat. Tahun 2016 saya ditunjuk kebetulan alhamdulillah jadi wakil kepala sekolah di sekolah Islam terbesar se-Asia Tenggara. Itu namanya Al-Bukhari Islamic University Islamic School di Kedah. Bayar listriknya sebulan 1 miliar. Yang bayar satu orang, kagak pakai iuran. Kita semua guru dikasih hotel, dibikinin hotel, disuruh tinggal di situ. Saya kalau mau ke sekolah, itu naik mobil. Mobilnya apa? Mobil Golf. Beneran ini bukan harap. Kenapa kok orang itu bisa kaya? Seorang Sayyid Tan Sri Sepuhtan Al-Bukhari. Ternyata usut punya usut, dia bisa kaya karena gak pernah berhenti umminya, gak pernah berhenti dianya membaca Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Baca sholawat kepada Nabi. Ya Allah, orang kalau hidupnya penuh baca sholawat sama Nabi, mesti banyak rezekinya. Maka ibu-ibu, ini setan gepeng, ditaruh di rumah. Pegang tasbihnya, baca Qur'annya, baca sholawatannya, insya Allah suaminya akan mendapatkan keberkahan yang luar biasa. Di dalam mudah anak Kiai Lutfi Sawawi, saya kagak enak menarik mulu. Semoga kita semua yang hidup di sini dikasih kehidupan yang barokah, yang bisa beli rumah sama mobil mewah, pergi hajinya ke Mekah, bawa ke depan Ka'bah, ziarah Nabi ke Madinah, pulang-pulang kita bikin kontrakan sama Misawah, anak istri suami soleh dan soleha, yang kenceng hidup istiqomah, istri tiga dikontrakin rumah. Nah ya, moga-moga bapak-bapak sehat, banyak duitnya, yang punya mobil satu ditambahin dua, yang punya rumah satu ditambahin dua, yang punya bini satu, ya, yang belum umrah diumrahin, yang belum haji dihajiin, semuanya bahagia, mati masuk surga bersama-sama baginda Nabi besar Muhammad. Jangan lupain saya meskipun remah rengginang gosong, kagak ada artinya dibandingkan guru-guru di sini. Tolong jangan lupain saya. Kalau saya masuk na'udzubillah ke dalam neraka, tarik saya. Itu Habib Ghes menangis di kampung gua. Ya Allah tolong tarik masuk ke dalam surga. Jangan pernah kita putus tadi salatu rahim, saling mendoakan. Muliakan guru-guru antum, karena mereka adalah pasak yang Allah tegakkan di atas permukaan bumi supaya tidak terjadi penyimpangan, tidak terjadi kesesatan. Dan itulah kenapa umat Nabi Muhammad SAW dimuliakan, karena amar bil ma'ruf nahi anil munkar dan iman kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan bermanfaat. Astagfirullah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Diucapkan terima kasih pada Al-Habib Ghes bin Abdurrahman As-Sagaf yang telah menyampaikan ceramahnya. Banyak yang ilmu kita dapat, mudah-mudahan kita dapat mengamalkannya. Amin ya rabbal alamin. Hadirin yang dirahmati Allah SWT, kita akan mendengarkan tausiah terakhir sekaligus juga ditutup dengan doa yang insyaallah nanti akan disampaikan oleh Tuan Guru kita Kiai Haji Lutfi Zawawi. Namun sebelumnya kami mohon kepada para panitia nanti setelah selesai
doa untuk memberikan kisahnya atau buah tangannya kepada bapak-bapak dan hadirin sekalian, bapak ibu-ibu semuanya, jangan bubar dulu ya. Karena kami akan memberikan dari kaum laki-laki dulu, bapak-bapak dulu, kemudian baru wanita. Kepada guru kita, Al-Mukarram Kiai Haji Lutfi Zawawi, kepadanya kami persilakan dengan segala hormat. Sallu ala Nabi Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah sayyidina wa maulana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu wa wala. Amma ba'du, qala Allah ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qa'ilin, inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, al mar'u ma'a man ahabba. Sadaqallahu al-azim wa ballagha rasuluhu al-habibul karim wa nahnu ala dhalika minasyahidina wa syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Para habaib yang amat sangat saya hormati dan muliakan, para kiai, para guru, para asatidah, bilkhusus adai ilallah Habiban al-Mahbub, al-Habib Qais As-Saghaf, segenap para panitia dan pengurus Masjid Jami Al-Istiqamah, serta guru-guru, para kiai yang mohon maaf tidak dapat kami sebutkan namanya satu persatu. Namun insya Allah kita doakan mudah-mudahan guru-guru kita panjang umur, sehat walafiat, terus diberikan keistiqomahan dalam dakwah, membimbing kita untuk cinta dan dekat kepada Allah dan cinta kepada Rasulullah. Amin ya Rabbal. Satu hari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sedang berkumpul dengan para sahabat-sahabatnya. Hadir pada saat itu Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Hadir pula Sayyidina Umar Ibnu Khattab, Sayyidina Utsman Ibnu Affan, Sayyidina Ali bin Abi Thalib, serta para sahabat-sahabat lainnya radhiyallahu ta'ala anhu. Kemudian tiba-tiba pada saat itu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beliau bertanya kepada sahabat. Kata Nabi, sahabat-sahabatku, siapakah hamba yang paling mulia di sisi Allah? Tahukah kalian siapakah hamba
yang paling mulia di sisi Allah. Sahabat pada saat itu saling tengok kiri kanan mendengar pertanyaan itu. Kemudian tiba-tiba ada salah seorang sahabat berkata, "Ya Rasulullah, hamba-Mu yang paling mulia adalah para malaikat." Kata Nabi, "Benar. Malaikat adalah makhluk yang paling taat. Dia selalu bertasbih dan memuji Allah Subhanahu wa taala." "Benar," kata Nabi, "malaikat adalah makhluk yang mulia, tapi ada lagi yang lebih mulia," kata Nabi. Sahabat kembali bingung, siapa kira-kira? Kemudian ada lagi yang menjawab, "Ya Rasulullah, hamba-Mu yang paling mulia kalau bukan para malaikat adalah para nabi dan para rasul." Kemudian Nabi berkata, "Benar. Nabi Rasul adalah makhluk pilihan Allah, ditugaskan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menyampaikan risalah, menyampaikan dakwah kepada para umat-umatnya." "Benar, makhluk yang paling mulia adalah para nabi dan para rasul, tapi ketahuilah bahwa ada yang lebih mulia daripada nabi dan rasul." Heran Nabi, para sahabat bingung. Tadi bukan malaikat yang paling mulia dibilang nabi dan rasul, ternyata juga bukan nabi dan rasul. Akhirnya ada yang berani mengatakan, "Dia berdiri, ya Rasulullah, hamba-Mu yang mulia, kalau memang bukan malaikat, kalau memang bukan para nabi dan para rasul, mungkin kami para sahabat-sahabat-Mu, ya Rasulullah." Nabi tersenyum. Nabi lihat satu-satu wajahnya para sahabat. Kata Nabi Muhammad, "Benar, kalian adalah orang-orang yang mulia karena kalian hidup bersama aku, kalian ikut membantu dan menolong dakwah aku. Kalian orang yang mulia, tapi ada lagi yang lebih mulia dari kalian." Akhirnya semua sahabat diam, tidak ada yang berani berkata sekata-kata. Dia tertunduk, kemudian Nabi pun juga tertunduk. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menangis pada saat itu, membasahi air matanya, bukan hanya pipinya yang basah, sampai air itu pun jatuh kepada jenggotnya Nabi Muhammad. Kata Nabi Muhammad, "Tahukah kalian siapa hamba Allah yang paling mulia? Hamba yang paling mulia bukan malaikat, bukan para nabi, bukan para rasul, bukan para sahabat, tadi yang mulia, tapi ada lagi yang lebih mulia. Mereka adalah orang-orang yang hidup jauh sesudah aku, tidak hidup di zamanku, dia tidak pernah melihat aku, tapi mereka beriman kepadaku. Mereka belum pernah berjumpa dengan aku, tapi mereka cinta kepadaku. Itulah orang yang mulia. Dan aku rindu kepada mereka. Aku ingin berjumpa kepada mereka. Aku ingin bertemu. Aku ingin berkumpul kepada mereka. Maka alqa ikhwani, kapan aku bisa berjumpa dengan mereka?" Dan mungkin di antara orang yang mulia itu adalah kita yang hadir di tempat ini. Mungkin adalah kita yang dirindukan oleh Nabi Muhammad. Insya cinta kepada Nabi. Bapak cinta sama Nabi? Halo. Assalamualaikum. Ibu cinta sama Nabi? Apa buktinya?
maulid. Jadi kalau ada, gak ada nasi kebulinya, datang apa enggak kira-kira? Satu di antara tanda-tandanya, orang yang mengaku mencintai Nabi Muhammad. Kata Nabi Muhammad, man ahabba syai'an fa aktsaru min zikrihi. Barang siapa yang mencintai sesuatu, pasti dia akan banyak menyebut-nyebut nama yang dia cintai. Betul. Kalau dia mencintai sesuatu, pasti dia akan banyak menyebut nama yang dia cintai. Kalau kita cinta kepada Nabi Muhammad, berarti kita banyak menyebut nama Nabi Muhammad dengan membaca salawat kepada Nabi Muhammad. Bija bulan Rabiul Awal sudah habis, betul? Saat ini pun kita sudah ada di penghujung bulan Rabiul Akhir. Sudah berapa banyak salawat yang kita baca? Halo, ini ada orangnya bakal kesini? Terusin terus. Benar. Apa jam berapa? Jam 2. Benar. Oke. Berapa duit? Saya semalam mengajar di salah satu masjid di Kebayoran. Baca kitab Irsyadul Ibad ila Sabilir Rasyad. Satu kitab klasik yang dikarang oleh ulama yang cukup masyhur, Syekh Zainuddin Al-Malibari. Di dalam kitab Irsyadul Ibad ila Sabilir Rasyad diceritakan satu kisah. Ada satu kisah yang terjadi di zaman Bani Israel, zaman Nabi Musa alaihi salam, zaman Nabi Musa alaihi salam. Bukan di zaman Nabi Muhammad. Di zaman Nabi Musa diceritakan oleh Syekh Zainuddin Al-Balibari di dalam kitab Irsyadul Ibad, ada seorang anak muda. Pada zaman itu ada anak muda. Anak muda ini setiap hari pekerjaannya maksiat. Anak muda ini tiap hari pekerjaannya hanya berbuat dosa. Pagi, siang, sore, malam selalu berbuat dosa. Dia zina, dia minum, dia judi, dia mencuri. Semua dikerjakan oleh anak muda ini. Warga tahu, masyarakat lihat pekerjaan maksiat. Sampai-sampai masyarakat pada saat itu mencap anak muda ini sebagai sampah masyarakat. Ini anak muda dijulukin sampah masyarakat. Orang kalau udah dijulukin sampah masyarakat, bagus apa jelek? Bagus apa jelek? Bukan hanya masyarakat, bukan hanya warga, termasuk Nabi Musa. Ini anak dibilang sampah masyarakat karena tidak pernah ibadah, enggak pernah taat apa kata Musa alaihi salatu wassalam, enggak pernah melaksanakan kebaikan, selalu berbuat dosa, selalu berbuat maksiat. Ini anak muda kerjaannya hanya maksiat. Di zaman saya, halo, ya udah sampai sini aja. Di zaman siapa? Nabi kita ngajar. Halo sebut. Terus ini
Terusin. Benar. Sampai jam berapa? Jam 4. Musa,
Benar anak muda ini tukang maksiat. Benar anak muda ini selalu minum judi dan mencuri. Benar. Tapi ketahuilah wahai Musa, pernah satu hari kata Zainuddin Al-Maribari di dalam kitab itu, di dalam kitab Irsadul Ibad Ila Sabili Rasul, ketahui oleh Musa, olehmu wahai Musa, anak muda ini pernah satu hari ketika dia sedang ada di dalam rumahnya, dia dalam keadaan sadar, dia dalam keadaan tidak mabuk, dia dalam keadaan tidak berbuat maksiat. Pernah kata Allah, satu hari anak muda ini di rumahnya membaca kitabku, kitab Taurat. Dia baca kitab Taurat. Ternyata di dalam kitab Taurat itu ada satu tulisan firman Allah, aku akan utus seorang nabi, seorang rasul, di mana nabi dan rasul ini aku akan jadikan sebagai penutup para nabi dan para rasul. Aku beri nama nabi itu, aku beri nama rasul itu dengan nama Muhammad, maka bersolawatlah engkau kepada Muhammad. Anak muda itu melihat ada perintah solawat, kemudian anak muda itu berkata, Allahumma sholli ala Muhammad. Kata Allah, sebab itulah aku hormati dia, karena dia telah bersolawat kepada kekasihku Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Itu yang menyebabkan Allah hormati dia. Itu yang menyebabkan Allah perintahkan mandikan dia, kafankan dia, kuburkan dia. Dihormati oleh Allah karena dia membaca salawat kepada Nabi Muhammad. Maaf Bapak Ibu, ini anak muda umatnya siapa? Umatnya siapa? Nabi Musa. Ini yang baca salawat bukan umatnya Nabi Muhammad. Ini yang baca salawat umatnya Nabi Musa. Nabi Muhammad sudah ada belum? Nabi Muhammad sudah ada belum? Jarak sama Nabi Musa ribuan tahun saudara. Ada 30 generasi dari Nabi Muhammad kepada Nabi Musa. Kalau Nabi Muhammad sama Nabi Isa saja jaraknya kurang lebih 500-600 tahun. Bisa bayangin berapa ribu tahun antara Nabi Muhammad dengan Nabi Musa. Ini yang membaca solawat adalah umatnya Nabi Musa. Dia tukang berbuat maksiat, dia tukang minum, dia tukang judi, dia tukang mencuri. Ketika dia meninggal dunia karena sebab solawat kepada Nabi Muhammad, diangkat, dihormati oleh Allah, dimuliakan kematiannya Allah, dimandikan, dikafankan dan dikuburkan. Kalau umatnya Nabi Muhammad saja, Nabi Musa saja membaca salawat dihormati oleh Allah, apakah lagi kalau seandainya yang membaca salawat itu adalah langsung umatnya Sayyidina Muhammad. Udah setengah satu. Terus saya mau cerita aja boleh ya. Kalau di majelis ini saya udah pernah sampaikan ini cerita, tapi banyak manfaatnya insya Allah. Ini ada pengalaman pribadi. Satu hari saya diundang ceramah, tempatnya agak jauh, Jakarta Pusat. Saya nggak tahu tempat lokasinya. Malam acara, sore panitia telepon saya. Kata panitia, Pak Kiai, mohon izin, mohon maaf, sekedar mengingatkan Pak Kiai, nanti malam acara di tempat kami Jakarta Pusat. Oh iya baik, mohon izin Pak Kiai, nanti insya Allah habis maghrib panitia akan datang untuk menjemput. Alhamdulillah, memang kita lagi bingung mau ke sono tempatnya nggak tahu, dia mau datang. Baik, terima kasih, saya tunggu. Dan singkat cerita, jam 8 sampai yang jemput. Bayang Isa, dia datang bertiga,
satu supir sama dua temannya. Kira-kira 8:30 berangkat saya. Naik ke tuh mobil. Nah, supir di depan. Iya, supir di depan. Supir di depan. Temannya satu duduk di samping. Kedua. Berarti tinggal berapa? Tinggal berapa? Satu. Yang satu duduk sama saya di tengah. Di tengah perjalanan, ini anak muda yang di samping saya pegang tangan saya. Dia bilang, "Ustaz, mohon maaf, mohon izin, tolong bimbing saya, Ustaz. Saya mau tobat, saya mau insaf." Begitu katanya. Sekali, saya diam aja. Ini anak muda bilang lagi, "Ustaz, tolong bimbing saya. Saya mau tobat, saya mau insaf." Dua kali, tiga kali, empat, sampai lima kali. Ini anak muda bilang, "Tolong bimbing saya, Ustaz, saya mau tobat, saya mau insaf." Akhirnya saya tanya sama dia, ini saya boleh cerita apa hari ini? Akhirnya saya tanya sama dia, "Bang, kenapa abang pengen tobat? Kenapa abang pengen insaf? Emang dosa apa yang abang sudah kerjain? Emang maksiat apa yang abang sudah lakuin?" Apa kata dia? "Ustaz, malu. Saya sudah terlalu banyak dosa saya. Sudah terlalu banyak maksiat saya. Saya sudah zina. Saya sudah nyolong. Saya sudah minum. Itu rumah-rumah tahanan yang ada di Jakarta. Semua sudah saya masukin. Maaf, Ustaz. Ada satu dosa yang sampai saat ini saya dibayang-bayangin. Saya takut, Ustaz. Saya pernah membunuh orang." Dia pegang tangan saya kenceng banget. "Maaf, ini di mobil dia buka baju kokohnya. Baju kokohnya dia buka. Kainnya diangkat sama dia. Saya lihat dengan mata kepala saya sendiri. Itu dari ujung kaki sampai ujung leher, sekujur tubuhnya penuh dengan apa?" Kenceng banget megang saya, bimbing saya, "Ustaz, saya mau tobat, saya mau insaf." Nah, selesai sampai saya di tempat acara, saya ceramah. Rapi ceramah, pulang. Saya naik mobil lagi, itu mobil jemputan. Masuk saya. Waktu saya masuk, ada dia lagi di mobil. Ngintilin. Tahu gini, ada dia lagi di mobil. Pulang lagi. Tapi anehnya waktu lagi pulang dari tempat acara sampai rumah saya, ini anak muda diam aja. Dia tundukkan kepalanya. Jangankan sekalimat, sekata pun dia gak ngomong. Dia diam aja. Ini anak muda. Setelah dia diam, saya juga diam lagi. Sampai rumah saya. Ketika sampai rumah saya, ini nih, ada satu kejadian luar biasa. Ketika sampai rumah saya turun. Ini anak muda turun juga. Kemudian dia peluk saya. Dia nangis di pundak saya. Apa dia bilang? "Ustaz, saya takut. Tolong bimbing saya, Ustaz. Saya mau tobat. Saya mau insaf. Apa yang mesti saya kerjakan, Ustaz?" Dalam hati saya, wah, ini anak memang benar-benar pengen apa? "Bang, begini, Bang. Kalau buat nasehatin, kayaknya saya belum sanggup, Bang. Saya juga masih banyak salah, masih banyak hilang. Tapi satu, Bang. Ini bukan dari saya. Ini janji Nabi Muhammad. Ini janji Rasulullah, Bang. Kalau Abang sudah tobat dengan taubatan Rasulullah, satu saja Abang kerjain ini. Kata Nabi Muhammad, sebanyak apapun dosa abang akan diampuni oleh Allah. Apa yang mesti saya lakukan, Ustaz?" Saya bilang sama dia satu hadis. "Aksiru minas sholati alaiya. Fa inna sholatakum alaiya maghfiratun lidzunubikum." Perbanyaklah oleh kamu bersolawat kepada Nabi Muhammad.
sesungguhnya selawat yang kalian baca untuk aku, kata Nabi Muhammad, akan menghapuskan semua dosa-dosa dan kesalahanmu. Insya Allah. Kata itu anak muda, jadi saya baca selawat Ustaz. Iya. Berapa banyak saya mesti baca? Sebanyak-banyaknya. Kapan saya mesti baca? Kapan saja? Di mana? Di mana saja? Ustaz, saya mohon izin, mohon redha. Dia cium tangan. Malam ini saya mulai akan mengamalkan itu, Ustaz. Saya akan memperbanyak apa? Salawat. Dah. Akhirnya pulang. Saya masuk ke rumah, dia pun pulang. Ya udah sampai situ dong ceritanya. Saya udah gak ketemu lagi sama dia. Hari, harinya di minggu. Minggu tukar bulan. Sebulan, dua bulan, tiga bulan, empat bulan kemudian, saya ditelepon. Ada telepon. Sore-sore ada telepon. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mohon izin Pak Kiai, kami dari Jakarta Pusat, yang tempat Pak Kiai ceramah waktu itu. Oh iya, ada masalah. Bagaimana kabarnya? Baik, alhamdulillah. Kiai, mohon izin. Semalam kami rapat pengurus masjid dengan masyarakat. Kami akan mengadakan pengajian akbar. Kami akan bikin tabligh akbar. Kami sepakat nanti yang ceramah Pak Kiai. Baik. Kiai, tanggal sekian. Oh iya, sebentar. Saya lihat dulu. Kosong apa kagak? Saya lihat tuh kalender. Alhamdulillah kosong semua. Saya bilang iya, insya Allah bisa. Dah, singkat cerita, bisa. Pak Kiai, alhamdulillah, makasih. Nanti waktu acara kami akan datang panitia jemput Pak Kiai. Saya bilang jangan dijemput. Gua takutnya nggak mudah ikut lagi. Dah, saya masih ingat jalannya. Insya Allah kan saya jalan sendiri. Singkat cerita, terjadilah itu acara. Waktu acara saya datang sama supir berangkat. Sampai di tempat lokasi, kemudian saya ceramah. Selesai ceramah, makan itu. Kalau di sana habis ceramah makan. Di sana. Lagi bukan makan doang, pulangnya dikasih parsel dua. Nah, habis ceramah makan. Waktu lagi makan, saya ingat mana anak muda. Saya tanya sama pengurus, Pak Haji, 4 bulan yang lalu waktu pertama kali saya datang ceramah di sini, dulu ada anak muda yang ikut jemput saya. Yang mana Kiai? Orangnya begini, begini, begini. Tatonya banyak. Oh, benar Kiai. Itu dia yang dulu jemput Kiai itu anak. Kok malam ini gak kelihatan jogrogan? Berarti jogrogan apa? Kok di malam gak kelihatan jogrogannya kemana ya? Pak Kiai, mohon maaf. Itu dulu anak muda yang tatoan itu, yang ikut jemput Pak Kiai, mohon maaf. Baru beberapa hari yang lalu meninggal dunia. Innalillah wa inna ilaihi. Baru beberapa hari yang lalu mati. Sampai sekarang. Mati ini anak muda. Saya gak kaget. Dengar nih anak muda, saya gak kaget dia meninggal. Demi Allah, gak kaget. Saya gak terkejut dengar dia meninggal dunia. Kenapa? Al-mautu babun wa kullun nasi dakhiluhu. Kematian laksana pintu. Setiap manusia akan masuk ke dalam pintu itu. Betul? Mau tua kek, mau muda kek, mati gak? Mau kaya kek, mau miskin? Yang sehat? Yang sakit? Semua mati. Saya gak kaget. Enggak, demi Allah saya enggak terkejut dengarnya anak muda meninggal. Tapi ada satu yang bikin saya iri. Apa? Kata nih pengurus, Pak Kiai itu anak muda yang dulu jemput Pak Kiai, yang tatonya banyak, beberapa hari yang lalu meninggal dunia. Meninggal dunianya dalam keadaan sujud waktu melaksanakan sholat subuh berjamaah. Bagus gak? Bagus gak? Itu yang bikin saya iri, Bang. Maaf nih,
Ustaz belum tentu bisa mati kayak begitu. Betul. Kiai belum tentu bisa meninggal dunia seperti itu. Ini preman. Dosa apa yang belum dia kerjain? Semua dia udah kerjain. Dia udah nyolong, dia udah minum, dia udah narkoba, tuh rumah tahanan, semua udah dimasukin sama dia. Bahkan tubuhnya penuh dengan tato. Tapi ketika dia bertobat kepada Allah dengan taubatan, Allah terima tobatnya, Allah angkat derajatnya, Allah matikan dalam keadaan yang mulia, husnul khotimah. Amin. Itu yang bikin saya ini. Saya tanya sama pengurus, Pak Haji, kok ini anak muda bisa meninggal dunia kayak begini, hebat amat. 4 bulan yang lalu dia nangis-nangis sama saya, dia minta tolong, dia minta dibimbing, dia mau insaf, dia mau tobat. Sekarang saya dengar dia mati dalam keadaan luar biasa, sujud sembahyang subuh berjamaah. Emang apa yang udah dia kerjain? Kata tuh pengurus, Pak Haji bilang, Pak Kiai, maaf ya, saya bukan yang ngomongin orang yang udah mati, bukan. Itu anak muda emang orang kampung sini, asli. Orang sini mah kagak heran kalau melihat dia mabok. Emang tiap hari kerjaannya mabok. Emang tiap hari kerjaannya maksiat. Ini anak muda, emang udah dikenal. Dia belum lahir aja udah jadi preman. Sebab emaknya preman, bapaknya. Tapi Pak Kiai, saya yang jadi saksi. Ini kata pengurus nih, saya yang jadi saksi. Itu anak muda, kalau selesai sembahyang zuhur, asar, maghrib, isya. Itu kalau habis sembahyang isya, ini anak muda, orang pada pulang, dia mah kagak pulang. Dia itikaf di masjid sampai pagi, kerjaannya hanya Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Dia baca sholawat setiap saat sambil menangis minta ampun sama Allah. Itu yang menyebabkan dia diangkat derajatnya oleh Allah. Dia sempat bisa sholawat kepada Nabi Muhammad. Dia enggak tahajud, dia enggak ngerti tahajud. Dia enggak pernah baca Quran, dia enggak bisa baca Quran. Karena dia baru tobat, dia baru insaf, yang dia bisa hanya sholawat kepada Nabi Muhammad. Itu doang yang dia baca, hanya sholawat kepada Nabi Muhammad. Allah senang, Allah redha, Allah terima tobatnya, Allah angkat derajatnya, Allah matikan dia dalam keadaan husnul khotimah. Insya, insya, jelas. Kalau sudah jelas, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.